Halo guys, sekarang ini aku akan membuat slime ya. Bahannya adalah lem final, gum, spidol. Aku pakainya pewarnanya spidol ya. Langsung aja. Dan ini juga ada sendok dan membuat. Ini buka ya secukupnya kalian yang mau buat ya. Oke ya, aku pakai ini aja. Ini aku tambahin lagi ya. Ya. Terus aku ini aduk sebentar dulu ya. Terus ini kita tambahkan sedikit saja. Tehnya kita aduk. Kalian juga bisa nambahin lagi ya, sedikit saja ya. Ini soalnya ini ada gom. Dan terus ini kalian nanti pakai ini ya, aduk airnya, aduk ya, dan menggumpal. Sekarang kita ini ambil, terus kita kasih warna yang bagus ya. Kalau nggak dikasih warna ya nggak apa-apa ya. Selain jadinya ini kayak gini, warnanya putih sekali ya. Kalian bisa like di bawah ini dan komen. Jangan lupa subscribe, komentar. Bye bye.